Junta, building better Africa. Amalawi anzanga tili ndi nkhani zambiri zimene takutengerani lero lino mu studio muno mu Yawo National. Makamaka tikhala tikukamba nkhani imene tinakamba mbuyo mu yoyambirira yokhuzana anthu 71 amene anapanga ngozi pa 28 November 2025. Pa ulendo umene ankapita anthu amenewa kumene kunali mwambo umene ankakweza asilikali kumeneko kunkhata be anthu anavulala, anthu okwana 5 tikunena pano analowa m'manda kamba ka ngozi imeneyi, komanso anthu ena okwana 60 chakuti akuvutika, ena ndi alumali. Tikuyankhula pano sazatha kugwira ntchito, samatha kulima, ena tikuyankhula pano ali m'manyumba, miyendo m'manja ndi olumala. Tikhala tikuyankhula nkhani imeneyo, komanso nkhani ina dziko la Burkina Faso limene amalamulira Traore likupitirirabe kutukuka, komano ngakhale president wa dzikolo sakutenga ngongole kumayiko ngati mmene amati IMF, kumeneko ngongole sakutenga iyayi, koma dziko likutukuka kamba ka misonkho. Mukudziwa zimenezo. Komanso tikhala tikukamba nkhani zokhuzana msewu wa makanjira pamene tangosala miyezi iwiri yokha kuti msewu umene uyambike. Khala ndipompo osandisiya ndekha. Komanso tikhala tikuyankhula nkhani yokhuzana kugwidwa kapena kuti kusosedwa kwa mwenye amene ndithu tikuyankhula pano. Nkhani zake ndizovuta kwambiri, maripoti ena ndi ena tisanalandire, koma ndi nkhani yovuta kwambiri imene ndithu muno wake wa hotela yayikulu kwambiri mulilongemu anasosedwa ndi anthu achifwamba. Tikhala tikuyankhula zimenezo ndi zina zotero. Mmangu olemekezeka nonse Amalawi, tipereke ulemu kwa atumbuka, ayawo, asena, ankhonde, ajewa, nonse mitundu yonse. Mumve kunena kuti brother Salo akuti how are you, muli bwanji, aswerere uli bondia bwatarite, mwatandara uli ajimwisho uli kapena kuti aswerere uli, kuchokera konkono ku Yawo National. Chabwino mosataya nthawi Amalawi, tiyambe ndi nkhani yokhuzana ngozi imene inachitika pa 28 November mu 2025, chaka chimene changothachi. Kunachitika ngozi yayikulu kwambiri pamene anthu ndithu amene takambira mucha kuti anavulazidwa, anapanga ngozi atagundana ndithu ndi galimoto malo ena ake pa Mpasanjoka kumeneko ndi kunkhatabe. Tikuyankhula pano ndithu nkhani yayikulu imene tabwera nayo ndiyonena kuti tikufuna tipemphe, komanso tinapempha, komanso uthenga upite kuboma kunena kuti chilichonse chimene chikuchitika tikayankhula tikuyamike kwambiri kuti mukumati mvera bwinobwino mukumva. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti akuluakulu a DPP amene iwo akuluakulu a DPP akamatumiza ndalama pakumveka mphekesera kuti kunasonkhedwa ndalama yokwana 7 million kuti akathandiza anthuwa, koma tumwachisoni pali akuluakulu ena kumeneku kunkhatabeku, akuluakulu ena kunkhatabeku. Tikhati zakutchulana mayina mukapanga mistake, anthu akolera nyumba pakati pano kusowa zithandizo, anthu pakati pano ena sanalime anachoka manja achipani cha DPP, mukuyenera muchitepo kanthu. Nkhani iyi tinayikamba, komanso inapita kwa akuluakulu a DPP, komano anali wokhumudwa. Akuluakulu a DPP atamva kuti iyayi si mmene zinthu zinakhalira, ndiye tikumva kuti mukupanga dongosolo. Ife kwathu ndikupempha kuti dongosolo lipange changu, popeza kuti anthu tikuyankhula pano, komanso tipemphe kuti anthu anu 71 kapena kuti anthu anu 60 chakuti, chifukwa anthu 5 anamwalira, kwa anthu 60 chakuti amene ndithu anapanga ngozi ayikeni mu ndondomeko yowapasa chakudya azilandira. Tikupempha choncho kuchokera kuno ku Yawo National. Anthu amene anapanga ngozi pa Mpasanjoka ndithu pamene pali ka bridge kakang'ono kwambiri pakakawa ka one way, komano driver sanadziwa kuti chikuchitika ndi chani, anapanga ngozi pamenepo ndikumwalira anthu 5, komanso anthu ena tikunena pano anachoka miyendo ena manja. Tikupempha kuti anthu amene wachonde muwaganizire kwambiri, ayikeni mu ndandanda wolandira zinthu zolandirandirazi azilandira, chifukwa anthuwo ena mwa iwo anthu ambiri pakati pano sakulima, anthu ambiri sanalime chaka chino, manja ena thupi silili bwino. Tikunena pano anthu ambiri ndi mainjera ndi manyumbamo, komatu ino a DPP tikukupemphani chonde anthu amene mwathandizire. Agangata kumene muliko, achisale kumene muliko, uthenga ndi umenewo ochokera kwa ife brother Salo kunena kuti anthu amene anapanga ngozi kumene kunkhatabe ndithu mpaka pano anthu amenewa zinthu zawo sizili bwino. Ndiye chonde tagwira mwendo abenefit kumene muliko, tagwira mwendo ku DPP ko. Anthu anu akuvutika uko, tikuyankhula pano akufuna zithandizo kuti apite kuchipatala, ena akuolera m'manyumba. Tapita na mukapange focus kumene kuti ndalama timene munapereka ena kapasa ma 4000 sizinathandize kanthu. Sizoona kuti chipani cha thundu anthu ankapita ku nsonkhano, ankapita ku nkhani ya inu muwapase ma 5000. Pita ana akangata kumeneko, achisale mupite kunkhatabe, anthu akuvutika kumenekoko. Tikunena pano anthu akudandaula mauthenga teire, ndiye tikupemphani
tikukupemphani ndithu pempho limenelo. Chabwino nkhani yathu yachiwiri tikhala tikukamba nkhani yokhuzana makamaka dziko la Burkina Faso. Kaya ndichoncho kati kulakwitsa zimenezo ndi zanu basi bora mwamva. Kumene kumalamulidwa mtsogoleri uja Nyamata wa Chinyamata amene amati Ibrahim Traore. Nyamata amene wapanga zazikulu kwambiri dziko lapansi, kupanga chitukuko dziko kulitukula dziko osamango zimenya pa mtima iye kuti ineyo ndi mtsogoleri ine ndizakhala mtsogoleri zapanga zakuti amati kanda andeulwa inu nangati muli atsogoleri muonetse panopo mmadera amene mukhalamo. Kodi awawo amene mmachemerera kuti anda atsogoleri mmadera amene mmakhalamo chilipo chimene anapanga chimene mungachiloze. Ibrahim Traore mbiri yake maidziwa, ndizakhala ndikubwera pano ndikukamba mbiri ya Ibrahim Traore. Nthawi imene ali mwana anapanga chani mmadziwa zimenezo. Utsogoleri osati wongodzuka basi ine ndipanga chakuti munapanga chimbuzi chimene chenichi pa sukulu yanu munayamba makumbitsa. Koma ndinu muli ndi ndalama zambirimbiri mukuyimira mapurezidenti ako Malawi ambiri amene mmayimira basi kumazimenya pa mtima ombwambwana ngati inu mmathamangira basi upresident. Kodi munamangapo ngakhale buloko munamangapo ngakhale kachipatala kenakake kapena kuti mwina kumajesa ana asukulu kapena kuti mwina kachipanga china chake munapangapo? Simunapangepo, koma mmathamangira upresident. Koma kuti tisapanga chitukuko tikazalowa mboma tizakhala president, muzalowa mukazapanga mboma iniyo ndalama zimene muli nazo mukulephera zona kuti mupange pa sukulu pena pake kumanga kasukulu zona. Akuluakulu kanda andeulwa. Chabwino Ibrahim Traore akupitirirabe kukana ngongole ngakhale bungwe lija la limakongoza ndalama akuti akapasa ndalama koma akusikana pamene ife Amalawi tikulira ngongole kuti akana ndipasa chingongole ndiye kuti mwina tikanatukuka. Kodi mukudziwa chani nanga ndi chifukwa chiyani dziko limene lili kutukuka? Dziko limene lili kutukuka kamba kama ka misonkho. Amalawi timvesane bwinobwino. Ndikufuna makamaka nkhani yanga imabwera kumeneko. Nkhani ili pano ndionena kuti kodi mukudziwa kuti misonkho ndi imene ikutukula dziko la Burkina Faso pamene inu Amalawi agulugunyinda atombolombo mukupita ku msewu kumanena kuti sikufuna kudula misonkho. How stupid we are Malawian. Dziko labwino president wabwino wabwera akuti muzidula misonkho mwina misonkho ija ipangise kuti dziko lathu likhale bwino. Inu mukupita pansi kupanga mademo akuti ife sikufuna misonkho pamene anzathu ku Burkina Faso uko misonkho imene akudula ikupanga Burkina Faso kukhala ndi makampani kukhala ndi mafakitale kumanga misewu yabwino. Mmadziwa kuti ndalama zimene timadula misonkho ndi ndalama zambiri. Patapanda katangale patapanda kuba agulugunyinda makamaka ndalama amene amakhala mbomawo ndi ndalama zambirimbiri. Mmadziwa zimenezo ndi zimene zikutukula dziko la Burkina Faso. Ngongo ujeni matex kapena kuti ngongole kapena kuti misonkho imene akumadula anu aka Burkina Faso. Misonkho tu imene inu mukupita nayo pansewo ikunena kuti ifeyo situdula nawo misonkho koma ayimira anthu aku Nigeria amwenye asamadule misonkho. Pomwe anakuuza ndikunena kuti misonkho imeneyi muzidula anthu amene mwini 25 million inuyo ndalama zanu ndi 2 million mukupita pansewo kumbwambwana anzana akutukuka ndi misonkho yomweyo. Nkhani yake ndi Katangale. Tinene choncho kuti Katangale ndi amene amaononga zinthu zambiri dziko timaonongeka mpaka Katangale anthu ankhala dule misonkho koma Katangale akachuluka palibe chimene tingaphule. Ndiye tikupempha kuti tiyeni Katangale achepe dziko la Malawi kuti dziko la Malawi misonkho imene tili nayoyo ikhoza kutukula dziko lathu. Anzathu ku Burkina Faso misonkho ikuapangira dziko lawo zabwino kupanga mbiri. Nkhani imeneyo ipite kuboma komanso ipite kwa Malawi amve timayankhula zimenezo kuti wina aliyense amve. Nkhani yathu yachiwiri ndi nkhani yokhuzana msewu wa Maganjira highway. Akamva zimenezo ena amakhala akutukwana mtimamo kuti kodi brother Saro nanuso mmene munayambira kukamba za msewu wa Maganjira muja ife ndiye mukuti nyasatu tikunyasani kumene langa dzina ndine brother Saro the real yawo empire chenicheni original chizukulu cha Nganga kwa bambo mfumu kwa mayi mfumu pure box. Vashi yawo angaloza ndiye box yanga imene. Chabwino kuchokera msoko kuyawo national tikunena kuti nkhani ya msewu wa Maganjira ndi nkhani yayikulu kwambiri kwa brother Saro, ndi nkhani yayikulu kwambiri kwa anthu aku Maganjira komanso anthu aku Mangochi komanso dziko la Malawi. Chifukwa cha ndikukamba dziko la Malawi lizatukuka kwambiri, dziko la Malawi lizasintha kwambiri kungomangidwa msewu wa Maganjira. Tinene pano molimba mtima komanso mokweza mawu mobangula kwambiri. Kunena mokuwa kwambiri kunena kuti msewu wa Maganjira uzapanga chuma kwambiri ndiponso uzasintha dziko la Malawi. Chifukwa chani tili ndi zambiri ku Mangochi.
tindi zambiri kumakanjira zimene zizapangitsa dziko la Malawi kuti lifike pena pake onena akunena ife tizibwereza fuka mphini obwereze makhala yowala kumangochi kuli nyanja kumangochi kumafa nsomba tourism ili kumangochi kumakanjira kumene kundithu kuli zosiyana-siyana ndi kuja kuti Port Magwaya malo okongola kwambiri umati ukayima pamalopo kungoyima pamalopo umaona kutali kwambiri malo amene paphiri pena pake kumene kuja kota khansewo wabwinobwino watala ndi ukafika mpaka kumene kuja bwinobwino pa Amalawi tikoza kupanga ndalama chifukwa azungu akhoza kumabwera kumene kuchako kumazayima pene pachapo ndi kumayika matrobino awo aja basi ndiye kuti azungu aja akubwera kumene kucha ndiye kuti zina zambiri mabusiness azakhala akuyenda tizakhala tikugulitsa zidole zosema anthu azakhala akugulitsa zosiyana-siyana ndiye tikupempha kuti msewu wa makanjira pamene uyambe mwezi wa mtondo uno tikupempha anu akefa makanjira kuti tiye ntikene mtima ineyo pempho langa kwa anthu akumangochi chonde amangochi tikule chonde amangochi tituluke nthawi ikakwana yoti msewu kuyambidwa aliyense akhale mtsogoleri aliyense akhale mulonda wanzake kusabedwe zobedwa komanso nangati boma la DPP limene lili ndi ndalama kale zimene MCP linafuna kale 65 million tikufuna a DPP muonjezera pamenepo tikamayankhula pa timanena ife mobwereza kuti ife tikamayankhula tilibe chidani ndi munthu wina aliyense koma chimene timafuna ife tikamayankhula timafuna kuti Amalawi mukonze komanso amene mukupanga zonyasa musinthe dziko lathu la Malawi pamene lafika apa pakufuna tigwirane manja ife nzika za kumangochi tipange za mangochi ife nzika za ku Blantyre tipange za kwathu ku Blantyre yako zimakhala zomvetsa chisoni kuona anthu ena kuti omenyera ufulu kuona anthu ena kwawoko kuli mavuto osiyana-siyana koma osakamba amakhala busy kumapanga personal business attack nkhani yokonda zivani tiyankhule pano timanena masiku onse pali kukonda zivani ifeyo ndali tinafika nazo pombwambwana timakonda anthu azivani timakonda atsogoleri pamene atsogoleri za ife samawerenga chisanzo ife ngati amangochi ambiri amakonda akuti chipani cha DPP ambiri amakonda akuti chipani cha UDF ena cha UTM inu munaona atsogoleri anu akubwera kumangochi kapena akuyima pa platform ndikumayankhula za msewu wa makanjira ayi samalankhula atu iyayi koma inu mmakhala busy kumasapota kumavinira tikangowashosha kungowauza kuti awa si mtsogoleri mmabwera atu kumatitukana ndiye ndinene pano kuti brother Salo kutukanidwa ndi kumene amakukonda kwambiri kuposa kuyamikidwa ndizakhala ndikuswa mpaka ndizamwalire chifukwa ine ndinabadwira kuzaswa wina aliyense amene ali mmangochi ochokera kuna Mwera ku Katuli ku Monkibeka yakuti amene anapezeka pa boma mudziwe kuti msewu wa makanjira ndi wanu inkudu ingiso amene makhala kuzomba kubalaka kuti kungoti Malawi yonse chifukwa kumene kuja kuzakhala kupita anthu a business osiyana-siyana si amangochi okha anthu amapanga business dziko lapansi munthu umatha kuchoka ku Blantyre kumakapanga business kumangochi kuchoka kumangochi muli anthu ambirimbiri Blantyre muli anthu ambirimbiri akumangochi ena anapita kuntchito ena ali mulilongo munzuzu ndiye chitukuko ndi cha dziko lonse ndiye tipemphe chonde pamene April akubwera akuti brother Salo April atalikatu kuti iye atangosana ndi masiku ochepa timiyezi kamwezi ndi hafu tikhala ndithu tikuthamanga kwambiri pa ground kuthamangisa mafairo ngakhale sopano tikuthamanga koma tikuthamanga liwiro kwambiri tikungothamanga pang'ono koma tikhala tikuthamanga liwiro 1000 per hour kilometer imene tizithamanga kungokwana April tizakhala tikupanga zoti mangochi makanjira highway iyambike komanso ikhale yolimba osati azangotipusisa basi kungotibola zatheka iyayi nkhani yathu ndi imeneyo nkhani ya number 2 nkhani ya number 3 ndi nkhani imene timalize ndi nkhani yathu yokhuza chitetezo nkhani yakufa kwa mwenye muno wake wa hotela yaku Lilongwe Amalawi ambiri akuyankhula mosiyana-siyana Amalawi ambiri awilowesa ndale Amalawi ambiri ayilowesa kumbwambwana kwa amene akuyankhulira Amalawi tinene pano ife ngati Amalawi ndife achikhalidwe tikamati chikhalidwe sitikuthandauza yawo tokha yatumbuka asena ndife achikhalidwe tilemekezeni maliro tisatenge maliro khala ngati chinthu choseweretsa kwambiri ena akutenga kuzitengera ndale ndi kumbwambwana kwawo koma tingoti inna lillahi nangati munthuyo omwalira nangati ali moyo tipemphe Allah kuti munthuyo ndithu apange Allah mphamvu zoti munthuyo apezeke mwachangu kuti munthu m'bale wathuyo apezeke mwachangu ndi Malawi nzathu komanso ndi munthu amene amabweresa chitukuko mdziko mwathu anali ndi hotela yabwino imene Amalawi ambiri timatha kupangira zinthu zosiyana-siyana choncho tipemphe Allahu subhanahu wa ta'ala kuti please chonde Allah fewesani kapena perekani mpata kapena perekani ndithu mwayi kwa family imeneyi kuti mwina mwake munthuyu nangati zili zoti ali moyo apezeke ndithu mwachidule popeza inu ndamene mmapanga tinene choncho kunena kuti ife Amalawi tili ndi vuto likulu kwambiri limene nthawi zambiri tikamatenga zimatengera kundale tikatelo timalize moteromo kuchokera konkono ku Yawo National nkhani zimene tinakutengerani lero ndi zimenezi malangizo omaliza kwa Amalawi tiyeni tonse Amalawi tikonde dziko lathu
including brother Salo. Kodi tikota bwanji dziko lathu tikuyenera kudziwa kuti kodi dziko lathu kuti litukuke chikufunika ndi chani, osati ndale 1 to 30 aliyense akudziwa malo amene amamenya mpira, aliyense akudziwa ndi mmene alili. Palibe amene asakudziwa kuti dziko lino pano likulamulidwa ndi Peter Mutharika, iwe kaya ndi ndani kaya ndi Muyawo kaya Ntumbuka, zabwino zimene apanga Peter Mutharika aliyense akutha kuona. Osayamika ndi fiti koja matewera tinene pano mwachilungamo tikuyankhula pano. This is 8 February bwezi panopo chimanga chili 100 chakuti, koma panopo kamba ka ulamuliro wa Peter Mutharika anthu ena akupanga matemo kuti chimanga wagule, ena akudandaula kupanga complain kuti iya chimanga chimenechi inu nanga simukutigula ife tivutika. Inu mafuna muvutisa Amalawi, ndiye boma alakana kuvutisa Amalawi, ndiye malo movutika anthu 22 million avutika anthu mwina 6 million, ndiye pabwino ndipati tinene pano kunena kuti inde ndizopweteka. Sitikusangalala kuti ma businessman chimanga chawo chaonongeka anagula modula, koma numupanga bwanji popeza boma tikufuna so Amalawi asafe ndi njala. Choncho tiyamikira Peter Mutharika mupitilize, komanso tiyamikira amene akupanga understanding nkhani yokhuza na misonkho, kuti misonkho ndithu ndi chinthu chimene chingathandize dziko lathu la Malawi kutani kuti lipite patsogolo. Misonkho ndithu ndi imene ingapangitse dziko la Malawi kukhala Burkina Faso. Trao Peter Mutharika ali apo. Sindikufunanso sizikufunanso pano kuti zapeze munthu wanzeru pakati panopo kama tisintha mtsogoleri mwina 2030 tizasangaso anyamata anzeru zawo. Sitikufuna anthu omangozipopa kwawo kuchimbuza sanambe amanga. Ine president ndikazala wamboma ndizapanga zakuti iwe nkhale pa sukulu ya kwanu ngakhale chimbuzo sanambe wamanga. President ndiye mwe apita Mutharika tizangosintha mwina boma ndilomweri tizangosintha olamulayo ku DPP ko kaya zapezeka ku UTM chifukwa tu panopo tinene chilungamo. Zipani zimene tikuyembekeza Amalawi kuti zizakhale malinga ndi manifesto popeza anthu atu amanama kuti ulendo ndipanga zakuti komano kunena chilungamo. Panopo zipani zimene zikuopsa dziko lino kuti bola ndi zipani zimene UTM ndi chipani cha DPP. Ena awa ndiye zipani zinatha tinene pano zinatha kamba kuti chani zipanizo zilibe atsogoleri, amafuna kuti azingokhala basi azibwera mu nthawi ya kampeni ndiye azinena kuti iwo ndi atsogoleri. Ndiye tinene pano kunena kuti ena anu mukafuna utsogoleri musinthe ma president anuwo musinthe masapota, musinthe ngakhale Pilato timasintha kochi kuti awa kochi sakumenya mpira basi ndiye timatenga kochi wina ndikuyika, koma ukakamira kochi mmodzi yekhayekhayo akochi samadziwa kukocha awa. Kochi tilibe, timu iyi ndi yamphamvu, timu iyi ndi yamphamvu iyi, akhale ena mutitukane koma timu iyi ndi yamphamvu, koma kochi uyu kochi akochi awawa ndiye mulibe chimene chilipo akochi akochi mpaka ma game follow hatipulasa kumene konde mukulowera kuti ife sitimaopa AI, ife timangoswa mukwiye chipani cha UDF ndi chipani chachikulu kwambiri dziko la Malawi ndipo sili ndi mphamvu koma chilibe president. Ena amvekere koma atiwe sati kutafuna ine kutafunidwa ndatafunidwa ka ndiye MCP inu ndi ndani mukandipange chani. Tikufuna ife chimene tikufuna pano ndichonena kuti chipani cha UDF chizabwerere mboma chizabwerera bwanji kusintha mtsogoleri kapena mtsogoleri asinthe mindset kaganizidwe. Osapangobwera nthawi ya kampeni ndipanga kampeni ineyo wanyo, osapangobwera nthawi ya kampeni iyayi kampeni ikhale kuti awakalamba anzana kuwina. Tikufuna atsogoleri musinthe utsogoleri kapena musinthe mindset. Apo chipani cha UDF tukayika kumanda simasana ndi MP awiri kenako tizamva zothaita. Ena atu iye apweteka atu mpaka atukana kuti tukanena makolo. Inu mulibe makolo anu, ifeso ndiye sitimanyumwa AI. Tikuuzeni pano sitikuma kunyengererani AI. Inu yanga timuli umbuli umene ndi wanu, sitimasapota zakupha ife AI. Ife timafuna kuti chipani cha UDF chizakhale patsogolo, koma kamba kama sapota ndi atsogoleri chipani chikufa. Ulendo uno tikumana ulendo uno palibe chipani chakuti mwini wake ndi ndani. Chipani cha Malawi sitizalola kuti UDF history ithe pamene abakiri muluza ali moyo, kamba ka gulugunyinda inuyo amene mmango otokota, komanso kamba ka president amene alibe potential amene awayimira 4 times ma MP 29 onse atafunidwa. Amvekere brother Salom manyoza UDF kunyoza ndikumeneko kuyamikira ndiye kuti tikuyenera tipange makhansa tifune kuchimiziku chipani chathu chibwerere nchimake, osati mmene chili apapo zimene kuti zichitika pakufuna mtsogoleri wina, osati awawa ndiye basi sima yawo yalakwa awawa ndiye kuti basi zathela pompo. Kuchokeranso kwa ine brother Salo ndimalize nkhani imeneyo ya chipani cha DPP kuti ku DPP kumusamale kwambiri musamalisise pamene dziko la Malawi amakola ni kupusa anthu akupita pansewo nduna zina zosagwira ntchito muzichonse osamango asiyanga zikhale ng'oma koma sizomango manga anthu chisawawa zimenezo pangani zoti Malawi tisangalane mmene mukupangiramo. Pitilizani, we wish you all the best. Koma pakati panopo tingonena ambuye akudalisana Peter Mutharika komanso nonse amene munavotera DPP akhale muli UDF IMCP munavotera zabwino simunaotcha AI 2030 ndi pamene tione kuti kodi tipange zotani.
DPP izakhalaso mboma kapena tizabwezeresa yomwe ija UDF imene inabwesa democracy fuka zipani zake ziwiri sizikufunika chilamulo chipani chena dziko muno pakufunika UDF ndi DPP fuka ndi zipani zimene zinapanga zabwino osati MCP ndi enawo tikatero tibwererenso kuchimake ambuya akadaliseni